Damlang, komat pu ne ti ho, ne ke chinine amen ta hedi. Ma laso PA kevang ni tang ho, IB ne chetongdunlang pu. Pare, amat ke vangjuilo anke ne bang ta osomar class dokok mati. Pare han an ketun pitong amat ke. Ente la keso pu ke ni ko-an aphrang pensi keso lo ante? Lake chinidunde ha Diphu si keso tang ho. Diphu lok si kedo. Ente Diphu pen dak hem kevang ni ko-an aphrang si kevang lo ante? Nini ne nithom ne dolo. Cho arni cho hisap si dia lapulo. Ente la nini ne aphrang kevang pen nanglitum kopine hem kachibong lason kacharbo do? Ave. Chibong bhe. Ente nangliphan kopine lason lam nangkachethan tekang do ma kopine? Ave, thangta ave. Thangta ave. Thangta ave. Chibong ta ave. Chibong bhe. Ente nanglitum ladak la, lason pini lason detji pu alamthe nangtum pini kachini ason doji ma? Ave. Chinine ajoine si neli ta. Han an pamen de lokai son bon, lokai ta hem IB si dodo mati di. Pare chobai latum arji ta amat ke an ta bipikoklo, har nungkipu pen an ta an ta dolang. An bipikoklo, pare anke chobai si vangvedetlo ma pulo, nelitum abang ta hala Gobin Pisai pen arti kecho-en damjuilo. Chinine detlo. Pare anke so arti kebasai hurlo, pare anke John Pisahai abang nangchiru aretlo. Amat chohoilo John Pisahai pu. Ne lahai avelo tang ho pu hi nangtha. Ente la nanglitum ladak la, ne phone pen kachingkidun lason kopine agom longdun ma ante kopine lason phone de meme lason do ma? Longdunde neli abang ke. Te nangli la Diphu dover ke kopi akam si keklem ne alangli abang ke? Bill akam choklem unji pu. Bill akam choklem unji pu di. Te nanglitum aphan lason si nangthan tekang. Te non hem kevang pen sitame thang akaprek alam nangthanthe. Nangthanthe. To, nangli men chethan ik thanthe? Neli men ke Kaban Beypi. Nangli ahem asor apok lo ke di? Apok lo. To, cholo. ছাৰ, আজি এই ঘটনাটো আপুনি বিষয়টো কৈ দিবচোন। আজি আপোনাৰ এই ছইল IBত আমাৰ খবৰ আহিলে, আপোনাৰ 3:30, 4টামান বজাত এটা খবৰ আহিলে যে হাৰলংবি ফাংচু নামৰ এজন যুৱক আপোনাৰ ইয়াত হেংগিং অৱস্থাত পোৱা গৈছে। সেই ভিত্তিত আমি আহিলোঁ, আহি আমি এতিয়া তদন্ত কৰিছোঁ আৰু অধিক তদন্তৰ কাৰণে আমি তেওঁক পষ্টমৰ্টম বা বহুত কিবা কিবি কৰিব লগা আছে, সেইখিনি আমি কৰিবলৈ চেষ্টা আছোঁ। আৰু যদি কিবা, যদি ভৱিষ্যতত যদি কিবা পাওঁ, আপোনালোকক আমি জনাই দিম। এতিয়া আপোনালোকৰ সন্দেহ মতে কি তাৰমানে? সেইটোতো আমি এতিয়া ক'ব নোৱাৰিম, সেইটো আপোনাৰ ইনকুৱেষ্টৰ পিছত আমি ক'ব পাৰিম। হ'ব, ঠিক আছে ছাৰ। Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men Raju Teron. Pini ladak laso ghotona aputhak alamthe nangli kopilo kethanji pachini ik tha. Neli kethanji adim ke thangta avelo, neli ke an chodam damjuilo 2 baje apor. Ente labangso pini labangso dead body kethitang ladak arpum arjun nanglitum ketheklong cheng komatlo ante? Ketheklong cheng ke Jacob pen itum banghini. Banghini di. Ente lason ladak si do pu nanglitum kosonsi kachinilo ante la? Lake Jacob, heri Phangcho si nangthan. Ladak si room en dak si do pu ya di di. Dak si room ke-en pu ta. Mane kesa. Kesa. Ya. Te nanglitum ketheklong pen kosonlo, nanglitum ini honde meme ason kopine do ma la? Honde meme thangta ave setame, pini ame kejang rest lang pusi pu. Lasonsi chethan tekang. Lasonsi chethan. Tangte nanglitum ketheklong pen kopine mame amethang ma mate bang lason meme pu ason kahonde do ma? Bang aphan ke honde thai ave, amethang si lason ketheklong. Ketheklong de. Ave. Te nanglitum hala dak kesang kedo ahut kopine ning duk alam lason kopine chethan tekang do ma? Than tekang ke, than tekang. Than tekang ke di. Te nanglitum theklongveklo ke di, dak ladak si nanglitum si theklong phanglo ke di. Theklong. To, choklo. Pini ladak labangso accident aputhak labangso apini alam nangli than pachini tha. To, lake ahok lo, Harlongbi Phangcho. Alangli ahut pen ahut ladak IB vangverve. La pini ke alangli laso hospital kedampo. Lasi dak Kohora hospital along. Lasi dak pensi vang alangli ladak kone hera IB sang lang. Saline biji ke. Kalang di. Lasi laso kone sang, here sang na pulote sang onti pulo room pini dam kone hera methang si dak dormitory room along damlo. Lasi dak sanglo. Sanglo hem chikir che. Ente lason non, lason ghotona tanglo pu pen ketheklong dam ke komat tong theklong dam ne? Aketheklong cheng ke kone lo lapen laso kevang ke kone baji 12 along he. Baji 12. Dak vang ke. Lasi laso lo amatsi netum abang ke laso pini dak meeting dak do amatsi la meeting aphan kone ru thai det pen pini netum an chodamlo, an chodam pen ko vangthulo sumnit kone phone kurilo, amatsi phone nangdengde. Ta kone Harlongbi aphan phone kuribom, phone dengde amatsi laso lo amatsi kone hidu ma pu laso lo dak laso room si hala dak kopulo sanglang pu alam dolo si laso inghap pachengbom ta kone heri kone ingsamphli. Ingsamphli. Nangpuvedet. Amatsi hala ninve ke la kone Raju Teron pen bang banghini netum. Dak kedo ya? Dak kedo banghini. Amatsi labangso pacheng mati aphi be ke suki enlo laso ventilation pensi lahei pulo phopede si suki ponlo, suki chedon pensi langlo. Amatsi laso monit abang ke la phen alongsi laso a kone amethang ke-en api pensi kone. Suicide do mati. Kone suicide do. Te laso suicide aphuthak nanglitum kopine ason than thekji ma, ason kachinidun do ma, te hem pen pine kachebohong ason ason pine do ma? Than thekji. Nelitum aphan ke thang than the lahai abang ke. Kachebohong alam ta pupe. Ako chingchek alam ta pupe. Gute kai kai ta phone pute otver. Phone kachingki, lason son kachingki ahut kopine alamthe arjudun long do ma? Arjudun longle lahai abang ke. Ako la phone chingki te di pen damjoi te. Mane cheterek plot te. Oh, cheterek plot te. Ladak di pine phone incoming abang ta la abang kone. Ante la non la keso a-ok meme pu lason abostu abang kopine la keso pine bemar thepi lason keso do agom longdun ma ante? Longde ladak. Lason ta ave di. Longde. Matu netum aphan kethan abang la-anchot je. Kone Selem biji ke, kone la Niphong Pong aso, lapen ko la kone kopilo ho Singjam do. La-anchot te nangchethan. Te nangli ke ladak ke IB along ke in charge? Kali. Caretaker. Kalang di, te caretaker. Nangli men chethan ik tha? Jacob Phangcho. Kalang di. To, choro. Sir Jacob Phangcho. To.